Ghulâ ta' langkong nyo'on sapora. Ghulâ merasa kalah, ghulâ andi' ponakan sobung omor ri'-bâri'. Marè nangghâ' mantan ghulâ lè 3 arè, sobung omor. Panas, maso' ka UGD, sobung omor. Nyaman Nadhif Hamdanillah. Malar moghâ èberri'na pangkat sè tèngghi. Ghulâ mèkkèr, nèka na'-kana' nèka kan ghi' cè' ngodâna omor 24, hampir 25 taon ghi' ta' abhâkalan. Karamat ta' karè. Èbhâjângngaghi ngallè tello kalè, ropossa' mon neng masjid. Asih, can ghulâ. Ma' cora' èpakala'a ponakan rè, can ghulâ. Engko' rè macam matè, belum tentu orèng nyombhâjângngaghi. Jhâ' dhâng-kadhâng mon teppa' sè apes, ana'na ta' abhâjângngaghi, jhâ'. Torè, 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 nèka mayyit pon bâdâ. Torè, torè, sè abhâjâng engko'. Sè ana'na ghuru kan nasib sap, ka bârâ', ka tèmor, jhâ' tanya'aghi. Mara sè abhâjâng, najis, èkowa. Apa ta' andi' sarong, apa? Bâri'-bâri' tahlilan malem lo'-tello' para rabu, nèng-onèng bâdâ orèng nelpon ka ghulâ. Kèng sè nelpon bâ rèng Arab, padâ, Bu. Syekh Musleh, ko. Oh, Syekh Musleh sapa rè, can? Kan biyasana sampèyan Kè Musleh, kan sènèka ghi. Nèka, Syekh Musleh. Na'am, ngowi ghulâ. Ya, ghun o' taona na'am. Na'am, ngowi ghulâ. Kan mon na'am iyut. Na'am, ngowi ghulâ. Sè nga'-enga' lambâ' ghi' mondhuk, ro. Ma'aman. Wis, ya, kan kala. Ta' padâ, Bu. Ana Ammar. Ammar Azmi Al-Jailani. Allah, Syekh Ammar ternyata. Ètanya'aghi, "Bân bâdâ dimma satèya?" Èko. "Abdhina bâdâ nèng kaka'." "Arapa, èko?" "Ponakan sobung omor." "Tahlil, yâ?" "Iyâ." "Ko' dâssa'è, èko." Dâpa'. Para tahlil. Allah. Pa tahlilan para rabu. Can ghulâ. Jhâ' majâmul jâdâi ponakan nèka. Èngghi. Paghi' abu-dhâbu ghi' apidato. Ghi' apidato. Ghulâ atolè ghulâ. Bâdâ mutarjim, tadâ', bâ'na la ngodiyaghi, ko. Ya, ghulâ pagghun andi' prinsip. Ngal-bâbângal ghulâ jhâ' rèng sè Ammar ta' tao Madhurâ. Sè ngèdingngaghi ta' tao Arab. Ta' apa can engko', di. La binalang. Jhâ' bâdâ Kè Musleh, Kè Musleh Mawardi atahlil jhughân. Nurul Huda, Kandengan, kan ghâruwa alèm bhâsa Arab, ajunan kèya ta' kasokan. Empon, mbiyan bhâi, wa. Ilè dinè, soron salan sapa nyoro? La bhânta, jhâ' rèng sè Ammar padâ ta' tao ka bhâsa Madhurâ. Rèng-orèng ta' tao ca' Arab, la èocol kabbhi padâ. Kèng ghulâ bânnè urusan panèka, ghun sèttong ghulâ mèkkèr. Napa sè èpèkkèr ghulâ? Ma' karamat kanan. Artinya apa? Kita ini tak bisa bhâk-nebbhâk orèng. Betul? Dhâr sampèyan dhâr parèngna dhâddhi orèng sè maraddhu ka Allah kabbhi.